A jeśli powiem Ci, że jeżyki to prawdziwi mistrzowie powietrza. Potrafią spędzać nawet 10 miesięcy bez przerwy w powietrzu, jedząc, pijąc, a nawet śpiąc w locie. Podczas snu unoszą się na dużych wysokościach, nawet 3 km nad ziemią, i wykorzystują tak zwany sen półkulowy. Jedna połowa mózgu odpoczywa, a druga kontroluje lot. Dzięki temu mogą regenerować siły, nie tracąc wysokości i nie narażając się na drapieżniki. To niesamowita adaptacja, która sprawia, że jeżyki niemal całe życie spędzają w powietrzu, lądując tylko na czas lęgów.